Helo, Eirian dwi. Croeso i uned 12 o'r cwrs Canolradd. Rwan, mae uned 12 yn adeiladu ar uned 11. Felly, yn uned 11, mi wnaethon ni ddysgu, mi ges i fy nhalu, mi gath hi ei thalu, mi gath o ei dalu. Iawn? O'r gorau. Rwan, da ni'n mynd i edrych ar rhywbeth heddiw. Da chi ddim yn mynd i ddeud wrth siarad. Iawn? Rhywbeth da chi ddim yn mynd i glywed pobl eraill yn ddeud wrth siarad. Ond, mi da chi'n mynd i ddarllen hwn, a da chi'n mynd i glywed hwn pan da chi'n gwrando ar newyddion S4C neu Radio Cymru, neu yn darllen papur fel papur bro, neu rhyw neges ffurfiol. Iawn? Neu hefyd, os da chi'n gweithio yn Gymraeg, mi newch chi weld hwn pan da chi'n gweld cofnodion minutes. Iawn? O'r gorau. Felly, be da ni'n sôn amdano fo heddiw ydy yr amhersonol. Iawn? O'r gorau. Felly, pan da chi'n deud rhywbeth am newyddion drwg, iawn, fel mi gath y dyn ei arestio, iawn, o'r gorau. Be da chi'n mynd i glywed ar Radio Cymru ydy arestiwyd y dyn. Reit, sut mae hyn yn gweithio? Wel, da chi'n cymryd bôn, stem, y gair arestio, ac aresti ydy hwnna. Enghraifft, sa chi'n dweud, mi aresties i y dyn. Taswn i'n blismon, dydw i ddim. Iawn, o'r gorau. Mi aresties i. Felly bôn ydy aresti. Rwan, da chi'n ychwanegu wyd. Arestiwyd. Arestiwyd. Triwch chi. Arestiwyd. Iawn. Iawn, mae'r un peth yn wir am air fel talu. Yeah? Mi dales i, felly y bôn ydy tal. Talwyd. Talwyd y dyn. Hefyd, talwyd y plant am wneud gwaith. Yeah? Talwyd y tîm. Felly, dim ots os da chi'n sôn am un person neu am fwy nag un. Talwyd fi. Mi ges i fy nhalu. Talwyd fi. Iawn, o'r gorau. Awn ni nôl i stori y dyn gaeth ei arestio. O'r gorau. Felly, dwi'n mynd i ddeud, mi gath y dyn ei arestio, a triwch chi ddeud arestiwyd y dyn. Iawn, o'r gorau. Mi gath y dyn ei arestio. Arestiwyd y dyn. Mi gath y dyn ei weld. Gwelwyd y dyn. Yeah? Mi weles i, felly gwelwyd y dyn. Iawn, cofiwch dim treigliad. Iawn? Mi gath y dyn ei stopio. Stopiwyd y dyn. Mi gath y dyn ei anafu. Anafwyd y dyn. Mi gath y dyn ei ladd. Lladdwyd y dyn. Iawn? Pethau eraill, wrth gwrs, ddim just pobl. Mi fedrwch chi ddeud rhaglen. Iawn. Mi gath y rhaglen ei recordio. Recordiwyd y rhaglen. Iawn. Ffatri. Mi gath y ffatri ei hagor. Agorwyd y ffatri. Tai. Mi gath y tai ei hadeiladu. Adeiladwyd
y tai. Iawn? Fel da chi'n gweld, mae'r patrwm yma yn reit hawdd achos does na ddim treiglo a does na ddim newid rhwng personau. Iawn? Felly mae o'n hawdd, ond peidiwch cael eich temptio i ddefnyddio hwn pan da chi'n siarad. Iawn? Da ni ddim yn defnyddio'r patrwm yma pan da ni'n siarad. Gorau? Reit. Felly, mae o'n hawdd. Ond mae yna un neu ddau, wel, rhyw 6, sydd ychydig bach yn wahanol. Iawn, rhaid i chi ddysgu rhain. Gorau? Felly, un ydy geni. Rwan, da chi'n cofio, ers y cwrs sylfaen, mi ges i fy ngeni. Iawn? O'r gorau. Felly, da ni'n deud ganwyd fi. Iawn? Geni ydy gan, nid gen. Okay? Felly, bôn ydy gan yn y patrwm yma. Iawn? Ganwyd. Ganwyd fi. Da chi ddim yn mynd i ddeud ganwyd fi. Iawn? Ond taswn i'n sgwennu rhywbeth ffurfiol iawn iawn, mi faswn i'n medru deud ganwyd fi Mangor. Iawn? Rwan, mae gen i 2 ferch, a taswn i eisiau deud bod y 2 ferch wedi cael ei geni yn Wrecsam, swn i'n gallu sgwennu ganwyd y merched yn Wrecsam. Iawn? Mae fy ngŵr i yn dŵad o Iwerddon. Iawn? Felly, mi faswn i medru deud ganwyd fy ngŵr yn Iwerddon. Melfast. Iawn? O'r gorau. Felly, da chi'n gweld ganwyd efo unrhyw berson. Ganwyd fi, ganwyd fy ngŵr, ganwyd y plant. Iawn? Da chi'n gweld hwn yn aml mewn pethau hanesyddol. Iawn? Fellwch chi ddeud, da chi'n gwybod, ganwyd Tom Jones Mhontypridd. Iawn? Triwch chi. Ddydwn ni Shirley Bassey, Caerdydd. Ganwyd Shirley Bassey yng Nghaerdydd. Catherine Zeta-Jones, Abertawe. Ganwyd Catherine Zeta-Jones yn Abertawe. Gareth Bale, Caerdydd. Ganwyd Gareth Bale yng Nghaerdydd. Iawn, felly ganwyd, felly a ddim e yn y bôn. Iawn, rwan, dipyn bach yn anoddach, cynnal. Rwan, da ni ddim yn defnyddio cynnal wrth siarad, deud y gwir. Cynnal ydy to hold a meeting neu rhywbeth, iawn? Felly, mi gath y cyfarfod ei gynnal. Mi gath y cyfarfod ei gynnal. Ond, pan da chi'n darllen rhywbeth ffurfiol, mi newch chi weld cynhaliwyd. Felly, mae'r ail N yn troi fewn i hy. Cynhalu ydy'r bôn. Cynhalu. Cynhaliwyd cyfarfod. Iawn? Reit, dwi'n mynd i ddeud peth a dwi eisiau i chi ddeud cynhaliwyd o'i flaen nhw. Iawn? Drama. Cynhaliwyd drama. Protest. Cynhaliwyd protest. Streic. Cynhaliwyd streic. Seminar. Cynhaliwyd seminar. Bore coffi. Cynhaliwyd bore coffi. Arholiad. Cynhaliwyd arholiad. Reit, cynhaliwyd. Hapus? A wedyn, y tri sydd ar ôl, da chi ddim yn mynd i synnu glywed, ydy cael, mynd a dod. Iawn. Efo cael, da chi'n defnyddio caf. Caf. Iawn. Felly, yn lle deud, mi gaeth pawb
amser da. Da chi'n medru deud cafwyd amser da. Gan bawb, os da chi isio. Cafwyd amser da. Iawn, felly da chi'n medru deud mi gaeth pawb wyliau da. Siwch o. Cafwyd gwyliau da. Cafwyd. Felly cafwyd ydy'r amersonol o cael. Iawn? Rwan, efo mynd a dod, da chi'n deud, da chi ddim yn deud myndwyd, da chi'n deud aeth pwyd. Felly aeth ag adio py. Iawn? Eith pwyd, da ni'n deud. Iawn? Aeth a py. Felly eith pwyd a was taken. Enghraifft, eithpwyd a 10 o bobl i'r ysbyty. Eithpwyd a. Da chi'n mynd i glywed hwn yn y newyddion. Iawn? Eithpwyd a. Felly dysgwch eithpwyd a. Aeth, py, wyd. Eithpwyd a. Yr un fath efo dod a, dwad a. Deithpwyd a. Deithpwyd a. Felly, enghraifft, os ydy'r prif weinidog yn dwad i gyfarfod pobl, da chi'n medru deud deithpwyd ar prif weinidog i'r cyfarfod. Iawn? Deithpwyd a. Deithpwyd a. Hapus? Felly eithpwyd a, deithpwyd a. A wedyn yn olaf, efo gwneud, mae o'n gwnaeth, fel aeth, gwneithpwyd. Felly, enghraifft, os da chi'n sôn am briodas, ia? Gwneithpwyd y gacen gan Sian Jones. Iawn? Gwneithpwyd y wisg briodas gan Mair Roberts. Iawn? Gwneithpwyd. Iawn? Felly, cofiwch, bon a wyd, a chofiwch bod yna rai ychydig bach yn wahanol, sef cynnal, cynhaliwyd, cael, cafwyd, mynd, eithpwyd, dwad, deithpwyd, a gwneud, gwneithpwyd. Iawn? Cwbl da chi angen wneud efo hwn ydy clywed, darllen a dallt. Iawn? Diolch yn fawr. Welai chi yn yr uned nesaf.